Дукхача хана денз гӀалгӀашта юкъе хьадоагӀаш да из, ший къаман яхь йолаш, наха юкъе барт хургбола оагӀув лохаш, адамий духьа дика хӀама хьадеш, ший вахара никъ хьабена, Ӏалам саг хӀаьта а, мохк гуллуш, бакъдунен дӀабодача наькъа тӀа воаккхаш. Наьсар-Кертера имам Евлоев Сулумбик лоархӀаш сий деш саг вар, наьсархошта цо тӀехьара хьехам баьча маьждига коа из дӀахьош дукха адам дар вай мехкара. Ший къаман нахаца вар паччахь Зязиков Мурат а. Къаман сий, къаман яхь йохкаргйоацаш бола къонгаш вайна юкъера дӀаахарах дог лазаш бола нах бар цу дийнахьа Наьсар-Керте Евлоев Сулумбик-Хьажа накъаваккха баьхкараш. Сулумбик-молла веннача дийнахьа цу юрташта наха дир цох къамаьл. Укх юрта мел волаш вола саг, лакъача манде саг, хьажий мурдех вола саг, масса вола сага юкъе барт беш вар ер. Тха массане цхьатарра цӀагӀара волаш санна, тха дикан тӀа вар ер. Тхона моллагӀа хӀама нийсдалча, дов нийсденна дале, саг йоагӀача, йодача метте, тхона цхьатарра нийсхо еш вар ер яхаш, из барт беш хилар, юрта барт лелабеш хилар, шийгара маслахьате къамаьл цунгара хьадоагӀаш хилар, цун таьзета цу юрташта наха хьадеш тхона хоза хийтар из. Маьждига чухьа дакъа ламаз дар. Хьахедаргахьа вай мехка воккха зӀамига а, балха тӀа мел вола саг а цига ва ала йиш йолаш, иззал дукха адам тӀаденадар цига. Таьзет доккха хилар, нах тӀабахкар, из а йоккха белгало я, Дала даькъала саг вер белгало я. ТӀаккха цига хьабаьхкача наха а Ӏалам саг лерхӀар, масса бола Ӏаламнах лерхӀар да, масса бола Ӏаламнахаца гӀулакх лацар да, вай мехкаца гӀулакх лацар да, доккха таьзет дар Сулумбика хиннар. Сулумбик веннача дийнахьа хетаргахьа ГӀалгӀай мехка нагахьа саг виса хургвацар цига таьзета воацаш. Цига вай президент тӀавера. Цига тӀавена, из дакъа дӀаэцаш хинна нийсвелар цигача. Цигача Сулумбик-моллар коара волавелча хой, Ӏо хьадаь доккха маьждиг долча кхаччалца наха хьалха ваьнна цигача Ӏовера гӀаш. Цигача метташка къамаьл дир цо. Укх ГӀалгӀай мехка да ха а ховш, вӀалла хӀаман хьист долаш мел волча саго цунна доккха баркал аьлар. Цо къамаьл дир, цо аьлар: «Ер Сулумбик-молла сона эша а эшаш, соца дага а оалаш, аз укхунца сайна дукха пайда а эцаш, дика Ӏалам саг волаш, дика новкъост волаш чакхваьнна вар ер. ЧӀоагӀа халахетар да сона тахан укхо ер валар. ДӀа хӀама дац, кхел нийсъеннай иштта. Шоана а хета хургба ер хила, сона чӀоагӀа халахет ер». Президент везача наха дика хет, бӀаргавайча дика хет. Цун болх дукха ба, из мукъа вац, вале а веце а, керте латташ бола нах байча, цӀи а йолаш, шийна эша а эшаш, наха, къаман эша а эшаш бола нах байча, цигача из вар наха доккха совгӀат да. Наха хоза хет.